Majeppu ri laleng iduppainna esso arajang akkarobangengnge, iyare'ga riaseng Idul Adha. Silasa elli jampue menre mancaji 100.000 rupiah ri laleng tasseddie kilo. Naiya passabareng enrekengnge, maega ala pangelli iyare'ga parillau pole ri pangellie, naiya ri maddiolona elli jampue iyangke'i asara 70 iyare'ga 80-na sebbu sikilo. Nekiya makukkue, menre mancaji asara pulona gangka 100.000 rupiah. Napoada sala seddi padangka jampu alena Supardi makkedae, naiya enrekeng elli jampue sipongeng esso elleppereng pittarae, nagangkanna makukkue pede menre i ellinna. Iya, semuanya biasa kalau menjelang Lebaran itu pasti ada kenaikan. Cuman ini ndak terlalu signifikan karena mulai dari bulan puasa yang lalu hampir merata harganya. Merata, Pak. Ini ndak terlalu ini. Oh, iya. Ini berapa persen kenaikannya, Pak, untuk saat ini? Sekarang kalau itu harga 14, 15, ini sudah 17, agak 2.000 rupiah per kilo ininya. Per kilonya, Pak, ininya. Oh iya, oke. Ini apakah ada faktor atau bagaimana, Pak? Iya, faktor cuaca. Faktor cuaca. Juga. Tapi biasanya kalau bulan puasa itu agak tinggi sekali. Waktu kalau isi, kita lihat isinya itu yang sudah dibelah. Ya. Biasanya kalau Ramadan itu 95 sampai 100. Kalau sekarang menjelang ini palingan 90, 90 ribu. Jadi agak turun kalau isi, ini agak naik karena Mauni temmaka soli'na jampue, nakiya napakanessa Supardi, narekko ala pangelli jampue ri laleng wettue, makurang rekko ripassipadai ri wettu-wettu maddioloe.